meku o, me yi ke meku o, ame yi ke meku o, me yi ke meku o, ame yi ke meku o, me yi ke meku o, ame yi ke meku o. Ta srɔ̃ hã manɔ nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe ƒɔ dogba na ame lo. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔ nɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ. Yeku ge nenema wonɔ nɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Amenɔ megbe ƒɔ dogba na ame la. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔ nɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ. Ku nye gbe hã nenema wonɔ nɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe ƒɔ dogba na ame la. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔ nɔ ge. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖoko miadzi dumegãwo woadze. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖoko miadzi dumegãwo woadze. Alele, danye fɔmakpɔ. Nye gbe nenema wonɔ nɔ ge lo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe ƒɔ dogba na ame le danye fɔmikpɔ. Yeku gbe nenema wonɔ nɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ. Yeku gbe nenema wonɔ nɔ ge lo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe ƒɔ dogba na ame le danye fɔmikpɔ. Yeku gbe nenema wonɔ nɔ ge. Me yi ke meku o, ame yi ke meku o, me yi ke meku o, ame yi ke meku o, me yi ke meku o, ame yi ke meku o, me yi ke meku o, ame yi ke meku o. Alele danye fɔmakpɔ, yeku gbe nenema wonɔ nɔ ge lo. Yo akpe míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo. Míedo wòale ŋdɔ fianyi ƒe dzɔgbenyui na ame sia ame, vevietɔ Christmas kple Happy New Year na mia katã. Afi sia afi ke ne miele mía kpɔm lea, míedo gbe na mi tso Eʋenyigba TV gbɔ koe. Yo akpe. Egbea ƒe wɔna ke mígada ɖe tɔa mea, meka ɖe edzi be akpe ɖe nɔvi aɖe ŋu eye meka ɖe edzi be akpe ɖe nye hã ŋunye. Eya. Tsitsina. Ta míexɔe de eme be Yehowa Mawua ele míaƒe tsitsina le efiẽ ya. Míedo gbe na toɖolawo katã, efiawo, dzila ɖe sia ɖe kple mía vi ɖe sia ɖe, ame yiwo ke le didiƒe kple kpuiƒe katã la, Denyigba TV, míegbe dom nu tɔxɛ, Ʋenyigba TV, míegbe dom nu tɔxɛ. Anyo ŋutɔ. Be Yehowa ŋutɔ gakplɔ mí tso eƒea ƒe gɔmedzedze ɖekaɖeka hegava. Asi na eƒea ƒe nuwuwu. Akpe. Bubu kafukafu ko míakɔ nɛ. Akpe. Toɖolawo katã míedo gbe na. Akpe. Toɖolawo katã míedo gbe na mi. Afi sia afi ke miele mía kpɔm la, egbea ɖe megatso nàdzo yi ɖe afi ɖeke haɖeke o. Mi ke boŋ midze agba ne miaganɔ dzi anɔ ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ke fianyi alo ŋdɔ ya, ŋdi ya, nu ya dzɔ hafi mele gbea doma, ame aɖewo le ŋdi me le mía kpɔm elabe menye Ghana ɖeka koe o. Ame aɖewo le Togo, ame aɖewo le Germany, ame aɖewo le America, yevudukɔwo me alo Afrika vovovo, dukɔ vovovowo me. Eya be mele ŋdɔ fianyi kple ŋdi dom na ame sia ame. Akpe hã be Mawu ŋutɔ ne nɔ anyi kple mí le míaƒe ƒea katã ɖume míele, wòagakplɔ mí dedie agakɔ tso eƒe ya ale be enu nyɔnamewoa woava míaƒe agbewo me eƒea me ke mí gegege ɖa. Akpe. Yewo tɔ godo makɔa? Eɖo gɔme ɖi o. Akpe. Eva dzɔ be míele ƒea ɖum ya. Míeɖum kɔ yina ɖe ŋgɔgbea. Egbea Walewo ya ƒe tometianya yi ke ne lia nye be ɖeviwo hehe. Ne wobe ɖeviwo hehea, abe nyitsɔ ke míenɔ anyi va yia, egbe de nya ɖe gblɔ ge kloe kɔ ge ɖe afi ma. Ta fia nyi ya ne wobe ɖeviwo hehea, nu kae nye ɖeviwo hehe? Ɖeviwo hehea, Etso nye kpakple wo gbɔ dzila eve, vidada kple vifofo ye ha vi hafi wonyia vi. Nya bubu nɛ. Eka se ge ɖevia la, ɖevia megbɔna ame bubu o. Numa edzɔdzɔm egbe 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 le aƒe aɖewo me. Menye aƒewo katã mee o loo. Le aƒe aɖewo me. Yi ta wòhiã be nuka evifofo kple vidada nawɔ ɖeka akɔ he via kple susu be nuka ne ɖevia mía viwo nakpɔ gbɔdzɔe. Yi ta mía tɔgbui esrɔ̃e henɔ gbɔgblɔm be vinyewo migaŋlɔe be o. Wobe ŋuvɔ la ɖe edugbala wònye. Migbe nya ne mia viawo ne miahe wo ɖe dzɔdzɔenyenye dzi be du la natsi ɖe edzi ŋusẽ kple kalẽ. Tugbe wònya alo dzagba kple sika hafi miate ŋu agbe nya na mia viawo. Wobe duawo mi le ke wɔ nu. Enye nunya sia nunya, etuna adzido ɖe ŋgɔ. Enye gbe sia ame ƒe agbe. Segbedzi lé du ɖe te. Vi dzeaglãwo, wobe mi bɔbɔ miaƒe agbenɔnɔ nesɔ. Efenyilawo, wonodzudzɔ ŋkugatoto. Alakpatɔwo, nosro nyateƒetoto. Ke fiafiawo kple amekudolawo kple amesrɔ̃xɔlawo, wobe gome aɖeke meli na wo le eʋenyigba dzi o, negbe dzaa ke ɖe wotso nɔnɔme aŋlɔ kotsie ko. Naketsi ɖeka le dzomebi ŋu waa koe de eme kpɔ waa ekpɔea? Yi ta wòhiã be ɖe mía viwo yi ke dzi míele fia ɖe, mígbe nya na wo. Ɖeviwo li fia, wova kɔkɔ wu dzila aɖewo. Ɖeviwo va sasam wo dzilawo. Nu kae dzɔ fi? Egbe ɖeka egbeawo va vovo tom le susu me ne mía viawo. Nu kae gbɔna dzɔdzɔ ge? Ne vifofo ne yi nyagbe ne viwoa, vidada be kpa va kaba ne yeadɔ wo ɖe afi aɖe elabe medzi be nàse nya yi gblɔm nèle nɛ o. Ne vi evidada enya gbe ne vifo evia, vifofo nayɔe be neva, nu mawo katã ana be nuka ɖevia mase enu o. Yi ta wòhiã be míawɔ ɖeka akɔ gbe nya ne mía viawoe. Etsia nu woƒona mí le ɖevime vevie ŋutɔ. Mía nyruiwo, mía tɔɖiawo, me sia ame, ame la tso gbɔdome ne nu gbegblẽ wɔm ŋkɔa, Woƒo ge fifi lae le gbɔdome. Woƒo ge ahe wo va aƒeme agava kplɔ va de asi na dziwòlawo. Dziwòlawo nagblɔ na wo be nuka gbugbɔ nagaƒui ake. Gake egbea ɖe, enu ma wɔ ga. Ame sia ame vɔvɔ̃m. Ɖevi sue ke tsia tsitre ɖe eŋu. Ne ɖevia nu gbegblẽ wɔm kura hã, ne ame aɖe kpɔe le gbɔdome eye wògbe nɛa, dzila yina enya ma se ge akplɔ ɖevia ɖe ŋgɔ ava tafu wò le aƒe me, agblɔ nya manyomanyo ɖe ŋuwò. Eme nye evi gbegblẽ nyinyi. Ame aɖeke menyia vi nenema o. Ɖo gbã nya ne vi, ahe nya ɖe vi ŋu. Evi nase nya akɔ akɔ yi ɖe teƒe aɖe etsɔ wobe o meka be vie nye ɖevia buna ame lo. Ewò dzila be ŋkɔe ma yi dzi. Meka be vie nye tso ɖevi gbegblẽ ma medze si dada. Wobe medze si dada kple fofoa. Ɖo kafu wɔ ɖo ɖo wozu. Ese be wogblẽ dzilawo ŋu. Wogblẽ dzilawo ŋu. Elabe ɖevia mese ŋu o. Ame aɖe gblɔ be tso kpo ɖevi ma medze si dada. Tso dada ɖo wɔna nya do ɖo. Wodzo ame ɖo. Akpa medzia vi o. Woɖia de o. Mínya akpa medzia vi o, woɖia de o. Efia be dzila la, dzila ŋutɔ hã nenem ŋutɔ wònye. Ekpɔe ɖa. Ta ne wogblɔ na wo be tso meka be via, o ɖevia buna ame paa lo. O menye asimasi be vie nye. O ɖevia buna ame ŋutɔ. Ke wò dzila ma fine. Wò exo ŋkɔ nyui. Ke ɖevia ŋutɔ hã la, edz bubu dze nɛ hã le gaƒoƒo ma me. Gake wobe tso medze si ɖevi ma. E e tso medze si dada kple fofoa. Edrewɔlawo nye lo. Wowɔ dre ŋutɔ dze ɖo viviwo ŋu. Nenema ko wole ma. Yi ta wo viwo tso wobe kɔ ɖo. Nuwo katã la menɔna nenem o. Etsa mía tɔgbuiwo, mía mamawo ŋɔli kple mía mía fofowo ŋɔlia, wohe mí paa ɖe nɔnɔme ŋuti ŋu. Nano yim fifi le afia, ne ewò mía fo abe fonye le afi yi ke ne eyina afia, eyina ɖe aƒeme ye neƒle ƒle nane ɖe asia, etsa míawo ɖo míeva xɔna agba le ɖeviwo nu yi ame tsitsiwo si akpɔ kɔ yi ɖe aƒeme. Gake egbea ɖe, ɖevia ŋuwo to ge adzo. Ele anya o, mele anya o. Eto ŋuwo dzo xoxoxoxo. Me ɖeke tsɔ ge mele na wò. Miano teƒe aɖe fifi le afi alo ƒuƒoƒe aɖe. Ɖevi suewo nɔ anyi ɖe afi ma. Ame tsitsiwo nava. Ao, egbã etsa ma. Kaka ɖevi suewo nɔ anyi ɖe afi aɖe alo ame tsitsiwo nɔ anyia, Mía ɖeviwo míenɔna afi ma o loo, ɖo míedzona le teƒe ma hafi anɔ adzɔge. Gake gbalogbea, ɖeviwo nɔ anyi ɖe zikpui dzi, ame tsitsiwo nava tsi atsitre ɖe afi ma elabe ɖeviwo la, wofu be yewoe woanɔ anyigba anɔ ame tsitsi ŋkume kpɔm. Ao, menɔ nenema tsã o. Ta egbalogbea ne Ʋenyigba TV, ame yiwo to ɖom kple ame yiwo mía kpɔm le didiƒe, yevuwo de ablotsi afi sia afi mía kpɔ ma, mí gatrɔ yi ɖe tsã. Ne mí yi ɖe tsã me ɖe. Anya wɔa? Anya wɔ ŋutɔ. Elabe mí zɔ yi ŋgɔ ŋutɔ ƒã menye vi o. Tɔtrɔ yi ɖe megbea, woƒe dɔ bliboe ma. Yi ta míedze gɔme ɖo. Dzila aɖewo hã wonyi xoxo. Eɖewo hã wonyi, eɖewo hã womenyi o. Xeyiwo yi ke nyi ɖe, ne wonɔ dzi. Ke xeyiwo yi ke menyi o ɖe, ne wonɔ asi trɔm. Ekpɔea, abe tsã míenya míenya ɖe gblɔm va yi be ke ɖuɖu lea, wɔ fi ma wogbana ɖo ma. Ame aɖe ate ŋu adze agɔ fifi le afia. Ne wòva ne gakɔ, evɔ. Koklo nene ƒe ame ma ɖo. Yo akpe. Ɛm, akpe. Efiawo ne wodre dzɔ kɔ ɖi, ne wono fiawo kɔ, ne woko nya kɔ yi ɖe fiawo ƒe me, efiawo nano nya drɔ̃. Akpe. Kple nya ŋkɔ ɖe toto. Akpe. Ɛɛ, mabia. Mm. Dzilawo ƒe dzrewɔwɔ mm. kple evia evihehe ɖe kadodo ke le eme. Dzilawo be. Dzilawo ɖeɖe woanɔ woƒe dzre wɔm. Kple ale woakɔ he via. Nuka. Wòhena vɛ. Eye ekpɔ be ɖe, ne mia dzilawo ame eve ye miedre wɔm le mia viwo ŋkumea, nu ke nèsusu be adzɔ? Ɖeviwo hã wokpɔ mɛ. Wosrɔ̃. Ʋegbe aɖewo li, dzila nyɔnu adoe ne srɔ̃. Menya se o. Dzila ŋutsu ado ʋegba ɖe ne esrɔ̃ nyɔnu. Ɖeviawo srɔ̃mɛ. Ɖeviwo dzi míele egbea, wobe susu ɖo ʋu. Abe kɔmpiuta. Menye nyavi o. Egbeviwoa, wobe susu de ŋgɔ ŋutɔ. Ta nu sia nu yi ke wɔm nèlea, wokpɔm. Wofɔm ko. Wo ɖe sia ɖe kpɔm fiwo. Yi ta wòhiã be ame aɖewo lia Wogblɔa amenya le ɖevi gbɔ. Nenye be enye vinyewo le afi ma, kpɔɖeŋu na mele, mewò nya gblɔ gbegble gblɔ le wo gbɔa, wowokɔ ha ge, woafo gɔwò me. Yi ta dzila ma ɖewo, dzila ɖewo, wo ke anɔ anyi anɔ me nya gblɔm, anɔ me ƒuƒu ƒe nya gblɔm le vi gbɔa, evi mebua wɔm o. Ŋmɛ na be viwo menɔ me bum o ɖo, geɖe wotsɔna akpa ma. Maneke madzi vi vɔ nava nɔ ame bubu anɔ ame dzum le ame bubu gbɔ. Ne ɖeviwo se ŋkɔ, ɖeviwo hã wosrɔ̃ mí ma. Wokpɔe be nu nyuie. Yi ta wòhiã be nanewo lia mewɔnɛ le vi gbɔ. Ne nane wɔm le vi gbɔ kɔ, nakpɔe ɖa be nuke gbɔna dzɔdzɔ ge. Ɖevia hã srɔ̃ mí ma. Ne vifofo kple vidada woɖe wɔm le vi, woɖe wɔm ma, ɖeviwo hã wosrɔ̃ mí. Yi ta ne nanewo dzɔ míawo mía mía etsã mía dzilawo ne masɔmasɔ dzi be yeage ɖe wo dome ne mí le afi ma ɖe wonyana mí míetso míadzo le afia ke wonya mí míedzo woawo ɖe ɖewo gblɔe vɔ gɔmesese va gake egbeviwo li fia woke ŋkume ɖe wo dada kple wo fofo ŋu yewoakpɔ nu ɖe sia ɖe kekekeke mede mía dzi o efo nye. Ta ɖi hã. Ne mokpɔe hã alɔ ɖeka ɖe. Bia ma woate ŋu agblɔe o ɖe. Ee. Abe ne wova he nane kɔ vɛ. Mhm. Ye wonye be wobia ku nu me abia wo be o aleke nua kɔ dzɔe. Wonye be mewoti kpɔe oa woate ŋu anya naneke akɔ. Ekpɔ be ɛɛ enya aɖewo tɔgbi lia ɖevi mata nu dzila akpa kple eva gbɔ. Okay. Woanu sese ŋu, woanu gbɔgblɔ ŋu. Dzila, akpɔ kple evea katã, vidada kple vifofo. Enya aɖewo tɔgbia, mo mo mogblɔnɛ le vi gbɔ o. Xeyi wogblɔna le vi gbɔ xɔxe xɔxe ɔɖe ɔɖe vi ne via, nya aɖewo li. Ese gɔme ɖe, edrewɔwɔ kple tɔmewɔwɔ, menya be vi ɖeviwo nanɔ nya nu enu kpɔm o ɖe. Ne ɖeviwo kpɔ ŋkɔ, enya yiwo katã gblɔm mi le ɖe mia nɔnɔewo ŋua, wosem. Wosrɔ̃m hã. Wosrɔ̃m hã. Wonyee hã. Elabe ɖeviwo ƒe tagbɔ ɖo va kɔ fia ŋutɔ. Ne ɖeviwo li fia suesue aɖewo li, ne wobia nya woa, nàsusu be ke ɖe wotui ɖe nume na wo alo ame aɖee gblɔe wose. Menye ame aɖekee gblɔe wose o. Kɔmpiutaviwo. Kɔmpiutaviwo ma. Eƒo nye. Mm. Yi ta wòhiã be la, mía mía míagbe nya ne mía viwo vevie ŋutɔ kple susu be ŋka ne wode mía dzi etsɔ ya ne gbɔna. Ok. Yo, enu ya, eh, ne mabia, mm. mi le ɖeviwo hehe gblɔm, alo mi nu ƒom kɔ ku ɖe ɖeviwo hehe ŋu. Ke ɖoƒe aɖe no li alo ƒe aɖe no li wòle be evi naxɔ eye dzilawo akpa ehehea alo nonɔ wo hem ko. Ekpo efonye. Etoɖolawo, ne mi mia ŋkɔ sem le Ʋenyigba TV fifi lea, eƒe aɖeke meli fifi le afia yi ke woatsɔ fia ko be ne vi xo eƒe machine ŋkɔ ne yewoawɔ nuka, ne yewoatasi nyagbegbe nɛ. Ao, ƒe aɖeke meli fifi le. Ema yi ke dziɖuɖua aɖewo de se da ɖi be ne vi xo ƒe wuienyi kɔ, ne yewoava ɖe srɔ̃, ne yewoatso yiƒe mɔ. Ao, nye ame aɖewo gbɔe mele, mele nenema o. Ko hema medɔ wɔm alo medɔ wɔm ale wòle be wòawɔ dɔ oa? Ao, mebe mía ame aɖewo gbɔe ya. Okay. Ne wobe ɖevi xo ƒe wuienyi ko nàɖe asi eŋua? Ao, mía ame aɖewo gbɔ abe nye nye ɖeka ene ya la, Se medo kple ame aɖewo medo gbɔ ya, azi me, ba me, ɖe. kakakakaka medo le asi trom o. Okay. Menye ɖe sia ɖe wo, wo, Okay. woyina nyanya ge o. Okay. Ese gɔme ɖe? Ta ne ɖevia dzi vi, ne edzi vi wòxo ƒe wuienyi, wòbe yetso ye ɖokui kple tɔmɔ, ao, eyina hlɔ̃ do ge. Fi, ne do hlɔ̃ fi kɔkɔ ge vɛ. Ta ne wodzɔ nenema wɔ abe dzila ne kpɔea, nu ka wòle be nàwɔ? Afɔ kae wòle be nàɖe? Ita me gbɔgblɔ no be ɖe, xema ke yi ke dziɖuɖu nada ɖi be ne vi xo ƒe wuienyi kɔ, ne woɖe asi le enu wòatsɔ eƒe mɔ kple tɔmɔ, ao, migbe nya ne mia viawo ko. Gbe ne tsi mia ne vinye xo ƒe blatɔ kura hã, blane kura hã, ne wò ŋue menyo o kɔ, me ŋkume ka ge nɛ? Edze be nàke ŋkume ne viwò ne magava do hlɔ̃ aɖeke tsɔ gbɔdo makɔ vɛ o. Eɖewo lia, akpɔe be nu ya wɔm wolea, wosusu be nu nyui. Menye nu nyui o. Ɖo la be fe, fe, nyi fetritsi ɖe mekɔkɔna wu agbletɔ o. Ekpɔe ɖa, ɖevia la, yiƒe susu ya la dzilae nènye gake la, ne wogade suku de ŋgɔ lekeleke woawo wu dzila ma kura hã la, wò susu ɖe ele ŋgɔ ɖe ɖeviawo. Okay. Gbe nya no. Nu ya wɔm wolea menyo o. Na nuteƒe nèkpɔ kpɔ o, wɔm wokpɔe kpɔ o loo. Gbalẽmetɔ ele vovo ne aƒemeŋunya. Aƒemeŋunya ele vovo ne gbalẽmeŋunyanya. Gake nyagbegbe ne ɖevia tso ma kpa hã ɖe enyoa? Enyo nenema be dzilawo woagbe nya ne ɖevi ʋuʋu tso ma? Ao, ekpɔ be enyagbegbe ne ɖevi ɖe, eli mɔ vovovo. Metsotso ge kɔ, ɖevia na wò ŋu kɔ, nanɔ nya nyram ɖi o. Be nu ka tae wòwɔ aleke ɖo? Nu ka tae wòwɔ aleke ɖo? Ao, mia sie. Agblɔe be nu ma wɔm wòlea, mewɔnɛ o. Ao, menyo o. Medze be wòawɔ nene ƒe nu ma o. Ke exlɔ̃ nue blewublewublewu. Ɖevi aɖewo lia, ate ŋu ako ŋku ne nugbegblẽa wɔma, ate ŋu ate ŋu ako ŋku aƒo woe. Wo gɔme se ge. Gake ɖewo ya la, ao, mose ge o. Ta la, enya gbegbe ne vi ɖe, gbe nya ne via. O, e, kɔshi, nu ya nèwɔ menyo o loo, mègawɔe esɔ o loo, mewɔnɛ o loo, modzuna ame tɔɖia o loo, modzuna ame nyruie o loo, modzuna ame be wɔfa o loo, modzuna ame fofo o loo, modzuna ame dada o. Ke enya, nu ka tae modzuna ame dada o ɖo? Dziwòlae dziwò ye nye ame yi ke kplɔ wò be xexeame. Ɖevi aɖewo lia, wodo ŋu ɖe wo dada gbɔ. Akpɔ wo dada abe wo hatiwo ene. Ao, menye nenema wònɔ nɛ eme o. Ta la, lekeleke ela kɔkɔ, ela biã wu dziwòla kɔ dziwòlae. Ese eme ɖe? Leke nèkɔkɔe, leke nèbiãe, leke ŋusẽ le ŋuwòe, dziwòla ko dziwòlae. Nenema ko dziwòla ma le. Hafi edzi o, egbea neva zu ame yi ke enɔ ame ɖokui si. Ta la, enya gbegbe ne vi ɖe, eku ɖe e nu yi ke ɖevia wɔ ŋuti ne nya gbege nɛ ɖo. Nugbegble ɖe sia ɖe yi ke ɖevia wɔ, ale nakɔ gbe nya nɛ eli, heyi ke nakplɔe kple atsi hã li. Ɖevi aɖewo lia, ne egbe nya nɛ gbãtɔ mesi o, evelia mesi o, atsia kplɔe. Atsia ɖo ha vi lo. Gake ne atia gayi hã kpa ɖe, ne wogayi fũa kpa. Yi ta me gbɔgblɔm be egblɔe nɛ gbã mesi o, vevelia mesi o, etɔtɔlia mesi o, edze be atsi nakplɔe. Ne atsie kplɔe ɖe, ke egɔme se ge be o ne yegawɔ nu ya fia, woye ƒo ge loo. Gake ɖewo ya la, ɖevia nyagbe dze gɔme kɔ. Ekɔ tsi ɖe eŋu fia, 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 ao. Ne atsia mee kɔ, megana naneke gɔme se ge o. Enya be nu ye wɔe ɖeko ye ƒo ge ko ao, mewɔnɛ o. Enya ɖe sia ɖe, agɔdzedze ɖe sia ɖe kple yibe tohehe. Agɔ ɖe sia ɖe dzedze kple yibe tohehe. Ta nenema wònɔe na ema. Ake abe dzila ye vi e ɖevi le asiwò alo vi aɖe le asiwò meto nu sem o. Aleke nàwɔ anya be o agɔ ya ne wòdzea eto ye wòle be yeahe nɛ nye yi. Edze agɔ ya ale, ele be yeahe to ya nɛ. Aleke dzila aɖe awɔ ale be ale nèle egblɔm be ne wogazã atia hã fũua ega nu gblẽ ge. Ne wogazã ati hã kpã oa, ega nu gblẽ ge. Aleke dzila aɖe awɔ anya be o vi evia ne yi dzia, edze agɔ A, B, C, D. Womahe to nɛ ale alo womawɔe ale. Aleke wòawɔ anya? Efonye, ekpɔea? Etsã míawo míabe ɖevi ma, nu yi ke míenya. Ɖevi aɖewo lia, ne wo ŋgbegble wɔma, wogblɔ ge nɛ be ne yewo na gblɔ ge ne wò tsitsa le suku. Woava gblɔe ne wò tsitsa le suku. Ne wonya gbe be wò tsitsa ŋkɔ kɔa, ɖevi aɖewo tasi na. Elabe ne eyi ɖe sukua, tsitsa yina to he ge nɛ le wo tɔwo dome, eŋu yi ɖe kpe ge ta mawɔ. Eɖewo lia, wogblɔna be ok, osɔfo yɛ ke tsɛtsɛa yi nèlea, yewo yina gblɔ ge ne osɔfo be agbe yi nɔ nèle nɛ. Ɖevi aɖewo lia, womegalɔlɔ̃ gaga wò nugbegblẽ me o. Ne egblɔ be yewo yina gblɔ ge ne osɔfo be gbenɔnɔ yi nɔ nèle le aƒemee nye kɔ, metɔtɔm ɖe aƒeme o, ne zã doɔ, manyi mlɔ ge ɖe aƒeme o. Ɖevi aɖewo la, wotasi nɛ. Nenema ke ne eva report wo le suku hã, woasi te ge. Gake ɖewoa, xeyiwo yi ke wogblɔ nya ma no. Mose mɔ, nakpɔ be tso dzilawo gbɔ le aƒea me. Elabe egbe yi dem egbe yi ke gblɔm e, ne dzila nyɔnu le ne evia, esem. Egbe yi ke gblɔm evi edzila ŋutsu egblɔm ne evia, esem. Ekpɔe ɖa, yi ta wòhiã be ɖekawɔwɔ, ɖekawɔwɔ nɔkɔ he vie ne via nakpɔ ŋgɔgbe yi ne enye kpakpli o. Elabena ŋke dzɔ fi. Etsa ne wo ŋgbegblẽa, wobe tɔwo ɖia gbɔna alo edze bena nasi ele du dzi esie dzo. Tɔwo gagbɔna alo ewoe ma si yina ɖa. Tɔgbuiwo gbɔna alo ewoe ma gbɔna la. Nu ka wòhiã be newɔ? Vɔ vɔ vɔvɔ̃gbenɔnɔ ma ele wo me. Gake fifia, ɖeviwo tsia tsitre ɖe wo tɔɖia ŋu, tsia tsitre ɖe wo tɔgã ŋu. Ne wokpɔ wo tɔgã hã, womedo agbe nɛ o. Ɖeko woto ŋua dzo ɖe amemabumabu teƒe. Ɖe dzila eɖewo ƒe agbenɔnɔ ye na be ɖeviwo wokpɔna wo tɔgã meda ŋu o. Dzila ɖewo loo, menye wo katãe o loo. Gbe nya ne ɖeviwo be. Ɖeka ko ye wole be woanɔ egbe dem eto etome ne eviawo. Ke boŋ evifofoa ye nye ame yi ke nye etɔ le aƒea me. Mekpɔ be eya gbɔ vodada geɖe tsotso ma. Efo, mate ŋu agblɔ nu kakaɖedzitɔe be dzila ŋutsu aɖewo wɔnɛ gake nyɔnua eɖewo, nyɔnua ɖewo loo, oh, nyemewɔ ble ge o. Nyɔnua ɖewoa, molɔ̃na be yewo srɔ̃ ŋutsu negbe nya ne wo vi o. Eɖewo loo, edzɔna. Eku ɖe ale yi ke dre kɔ le aƒea me. Yi ta wòhiã be ne vifofo nya gbem ne vidada e, evia, dzila nage ɖe eme. Ɖo dzina ɖo ɖi. Míawo tsã ɖo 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 ƒona mí vevie ŋutɔ. Ne nye ne ewɔ nugbegblẽ le aƒe me, woagblɔ be fofo neva. Ye gblɔ ge ne fofo. Ke edze be nàwɔ nuka? Edze be nàbɔbɔ ɖokuiwò. Fofo negbɔ va, ye gblɔ ge nɛ. Ke enya sẽ ŋutɔ ne dzila gbegbem ne via mesem oa, ebe ne fofoa va la, ye gblɔ ge nɛ. Ne fofoa va wògblɔe nɛ. Etoe li wohi ne ɖevia kɔa, etsɔa megawɔ go. Magawɔ o loo, megawɔ ge kpɔkpɔkpɔkpɔ o. Gake dzila nyɔnu, fofowò ma taflatse ya mee míele. Ya nya ɖewo lia moganɔ gblɔm o. Dawòe ma taflatse nya ɖewo lia moganɔ gblɔm o. Egbe eve ɖee, menyia vi o. Gbe ɖeka yi koe nyia vi. Ɖevia nakpɔ ŋgɔgbe na mí. Mía viwo natsi na mí. Akpe. Nyɔnukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo, Tɔgodomakpa ƒe ŋkɔe ma se be miele. Mister Vincent Odoli, aka Tɔgodomakpa. Eƒe ŋkɔe ma se be miele. Yo, ke Tɔgodomakpa, ke mekpɔ be tsã ɣeya ke ne wohe viwo va yi le blema me kple fifia menye ŋkuʋuʋu ya ke ne ʋu egbea ya na be tɔtrɔ ya katã vava ma be menye mía ŋutɔ míaƒe ale míawɔ míayi ŋgɔ mía ta na tɔtrɔ ya katã vava ma. Efonye, kpɔ e e trɔza va sa ɖika me nu. Woɖe mama, mama koe me woɖe loo. Woble belti ɖe trɔza dzi, wodi me loo. Gake wogali ɖe asi aleke, woku ɖe eŋu le ŋgɔgbe aleke. Gake nye fansi ya ke ne to fia. Ŋkasi, megbetsitsi, emae nye bometsitsi kple megbetsitsi ƒe nya. Gake. Menye fansi nɛ o. Ok. Fansi. Ŋke nye fansi na? Naɖe ama ama no yi ma. Ne medoe nenema ko mele tsia dzi o. Ao, bometsitsie. Megbeŋgbitsitsie ma. Ne kpo nyɔnu aɖewo taflatse, nyɔnuvi ɖevi aɖewo hã, kpoŋi dom wole kɔ yi mɛ ɖa. Ah! Ne meto he ma fia be wò ya mele tsia dzi o, fia be wò ya. Wɔwɔe ma le ma ele ma ma be le tsia dzi. Eye mele system a mo. Taflatse aɖaʋatɔwo ɖe, wɔwɔe dona nuwo míekpɔna. Ɖaʋatɔwo alo mía míegblɔna be tsukunɔwo, tsukunɔwoe ɖe, woawoe ɖena ma manɔ yi. Gake fifia wo ame ya ke ne be le ŋu ye nano ma manɔ yi be function. Ye le tsia dzi ne ŋka. Efia mele. Wɔma wotɔtrɔ ge. Wo dzila tsitsi aɖewo xoxoxo aɖewo kura hã nu yi ke dom wo viwo la, wo hã wodo. Ke wò dzila menya ka gblɔ ge nala ne viwòa? Nya ke nàgblɔ ne viwò fia wòayi ɖe sese ge. Ewò dzila ma. Nu yi ke viwò dodo menyonyo mo nàgbe nɛ. Wò ŋutɔ hã nèdo. Ke viwò hã do ɖe. Mi ke nya gbe ge ne ɖevia fia? Wo tɔɖiawo kple wo nɔewo ma, wobe womegagbe nya na o. Ɖeviwo yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Gake godogodoa, ne Mawu ŋutɔ va emea, ame ka ɖe be tɔtrɔ aɖe ava ɖe? Fonye, enye nu ye dzɔa? Etsa ɖe, makplɔe no lo. Hafi nàse ame aɖe ŋkɔ, nàse ɖevi aɖe ŋkɔ, kɔ yi ɖe wobe ku aɖe dzɔ le aƒe aɖe me. Eku, eku dzɔ le aƒe aɖe me. Nakpɔ ɖevi aɖe wòava nɔ ame kuku ma kpɔm mebɔ o, etsã mebɔ o. Meɖo ŋku dzi paa. Ne esa amewo le afi ma kura ale be nàƒu du Wosina le aƒea me. Ave ɖe xɔ me. Míaƒe ɖevime kura hã la, míekpɔna ame kuku ŋkume o. Ame kuku. Míekpɔna ame ƒe ŋkume o. Va de asi ne fifia hã, mía ame aɖewo kura míekpɔna ame ƒe ame kuku ƒe ŋkume o. Gake ɖeviwo li fia, wova ke ŋkume. Woaƒoe. Wo ekpɔtɔ wokɔ asi be yewoaʋu yiƒe ŋkume alo yewoaka asi ame kuku ŋu. Ŋmɔmɔ li tsã o ɖe. Mía mamawo ŋɔlia, ɖevi mekpɔ ame kuku o. Gake gbã ɖe, ɖeviwo ƒe ame kuku kpɔ. Eya me ƒe tɔtrɔ ye. Ɖeviwo ƒe ame kuku sã. Eya me tɔtrɔ. Ehlɔ̃, ekpɔ be ehlɔ̃ ɖewo li ɖe, ehlɔ̃ bubu ɖe, metsaka na hlɔ̃ bubu o. Ehlɔ̃ bubu, metsaka na hlɔ̃ bubu o. Ewoe nye lãƒeawo. Ne lãƒea kua, lãƒeawoe va dzranɛ ɖo. Etsi ame tsitsiwoe saa ame. Ame tsitsi ye saa ame. Nyɔnu, nyɔnue saa nyɔnu. Ŋutsu, ŋutsu nasa ŋutsu. Gake egbea alo gbe ɖe, ŋutsuvi ɖevi suewo wova nyɔ nyɔ nyɔgaɖeɖiwo sa. Eyi katã me ƒe ŋkume ʋuʋuia, tɔtrɔ ya ke ne le xexea me va mea, eɖewoe ma. Ŋutsu, ŋutsu nava se nyɔnu be kuku. Ɖevi menye be ame tsitsi hã o. Ɖeviwo. Egblẽ nu geɖe ŋutɔ. Okay. Ŋmɔmɔ li tsã o ɖe. Ita ku va bɔ fia zã ŋutɔ. Eku taflatse eku ma nye ta ŋu aɖe ko kum ɖeviwo le fia. Etsã hafi na nase be ɖevi sue aɖe kua, ke ŋusese dzɔ. Gake gbalo gbe ɖe, ɖevi suewo kaka eƒe wuienyi, ƒe wuiatɔ̃ viwo, ƒe blave viwo ne ekpɔ gli ŋu ko ame o nuke dzɔdzɔm ko. Mía ŋutɔwo míaƒe agbenɔnɔ yi ke nɔ mí la, numawo be numawo míakplɔ ɖoe ma. Ese gɔme ɖa? Leke wò ɖevi sukui nava nɔ ame tsitsi sam akɔ rɔbae? Wò ɖevi sue. Eƒe manya eya alo. Nye nye me nye me nye menye be ɖe womenya o ɖe gake ɖi Ke amea ke taflatse ɖo, ha, ƒomea ke amea do tso ɖe, ɖo monya be nɔ dzi ame tsitsi aɖeke nɔ kɔ sa nene ƒe ame me. Enye egblɔ mi le fia, enye nya vevi aɖe lo. Ewo tsɔ ƒe bubu me, nave nɔ ame bubu sa. Ewo ŋutsu, nave nɔ nyɔnu sa. Akɔ nɔ ba ɖo me. Ekɔ le numa katã ŋu alo. Fonye, menya kpɔ o. Meka ɖe edzi be enye gblɔm míele fifi le fia, xexea me godoo míakpɔ nu loo. Xexea me katã míakpɔ ya. Heyi woxɔe de emea, edze be woxɔe de eme. Ne wobe xɔse, xɔse, ŋke nye xɔsea? Xɔse nya, xɔse le xɔse me loo. Xɔsea, ele xɔse me. Mana gblɔ ge be etsa nya mɔ gblɔm ye kolo nyawoe alakpae. Etsa ŋutɔ wonɔ agbea wu fifitɔwo. Enye lãƒeawo, ame aɖe nye blɔwo, ame aɖe nye likiawo, ame aɖewo nye nuyi batawo. Ekpɔ maƒo nu tso taflatse, maƒo nu tso bata ɖewo ŋu. Bata ɖewo lia, ne wotrɔ megbea, elãwo kɔ tsɔ ŋkume na wo. Kɔnu aɖe li wowɔna. Ewɔ nye kɔnu ma? Menye kɔnu o. Eye na wɔ ge. Nuke nèsusu be agadzɔ? Ega nu bubu he ge va aƒea me. Ne nyɔnu ku ɖe, hafi nyɔnu trɔ megbe ɖe, nyɔnuwoe gasaa nɛ. Ekpɔe ɖe, ne nyɔnuwo trɔ megbea, nyɔnue asee. Enye egbe nye meka ɖe edzi be la, ekaka ɖe tome na ame ɖe sia ɖe. Ne ŋutsu trɔ megbea, ŋutsue asee. Ame bubu maɖe trɔ megbe le ƒowòme me fia, eye ame aɖe natso ƒonyeme me ava no nenem ƒe ame ma sa. Ekɔ ke wònya nɛ, hlɔ̃ ke wònya nɛ. Ao! Gake godogodoa be ƒometɔ aɖe anɔ afi ma, anɔ amea gbɔ hafi wòafia nu ɖeka eve aɖewoe. Fonye, nyemegbɔgblɔm be ɖe ƒometɔ megbɔ nɔ go. Ne ke mabia wò lo, ne nyɔnuwo ku ame tsitsi heyi ke xo ƒe gbogbo ku ɖevi tukui ŋutsuvi heyi ke xo ƒe wuienyi ƒe blave mɔ nava no ni mama blibo sama alo ano dzram ɖo aba dzia, enya sea? Fifia menye hehee ma, fifia mewohe ɖevia nyuie alo gadidie alo. Menyo koŋ o. Ne míeƒo ye katã wòƒu la, eta meli yi ke míate ŋu akpɔ gblɔ fia. Menyo koŋ be ne wowɔ. Ele eme. Ne nyɔnuwo ku kɔa, taflatse nyɔnu nesee. Gake Enya se ŋutɔ. Nye ƒe biabia nye be, hafi ɖevi aɖe nava nɔ ame aɖe ƒe ame dzram ɖo, maybe nye agaxoxo alo amegatsi dzram ɖoa, ne nu fia be ɖevi ma ɖewomayi mexɔ hehe tso aƒe me alo nane ta nane te ɖe edzi abe ga gome alo kɔba gome ya na be wòle afɔ ma ɖema? Fonye, meku ɖe ega gome nye nyo. Ega ɖe, ega ye wɔna nu ɖe sia ɖe loo. Gake ɖe etsɔ ta nɔnɔme aɖewo yi ke ade mía dzi. Mekpɔm kple xoxoxo aƒeme nyi eƒe aɖewo si ŋu va yi tso tɔgbuinyewo ŋɔli, mía mama mía mamawo ŋɔli wobe ɖevi mekpɔ ame kuku o gake egbea ɖe, ɖeviwo va zu ame kuku kpɔlawo. Wova ame kuku sala akpɔ be wodzi ha makpɔ. Mía mamawo ŋɔli ɖe, ɖevi mekpɔ ame kuku o loo. Tsãtɔwo ŋɔlia, Ɖevi mekpɔ eme kuku o se. Fifia ɖe, ŋke va yi dzi fia. Ɖevi siwo va ke ŋku ɖe ame kuku ŋu kpɔkpɔ, ɖevi siwo va ame sa nuwo katã la, e, enu gblẽm geɖe gake mi nyanyam o. Ekpɔ zã ma? Anya mokplɔ ŋu zã me o. Ezã me. Ebe tsãtɔwo mokplɔ Tsãtɔwo mokplɔ ŋu zã me o lo. Gake gbea amewo nu kplɔ zã. Mi vava ge ava ge ɖe nenem ƒe nyawo me koŋ. Okay. Enukpɔkplɔ zã me, nu yi wòhena vɛ. Ee, akuilialia zã me, nu yi wòhena vɛ. Ʋutoto zã. Nu yi wòhena vɛ. Ok. Ekpɔe ɖae, ezã nuɖuɖu, nu yi wòhena vɛ. Nuwo katã míegbɔna nu ƒo ge tso eŋu ɖekaɖeka. Ta ɖo míedze egɔmee nye Ok. míanɔ kɔm ɖeka, ɖeka, Ok. ɖeka, ɖeka. Me sia ame nase fiwo. Anyo ŋutɔ. Anyo paa. Edze bɔ mía, mía, míawɔe nenema. Akpe. So yi ke míenya ɖe, míakɔkɔ fia mía nɔvi mamlɛwo. Tsitsi aɖewo gali, woganyɛ. Ta ne ame tsitsi aɖewo ga mia ŋkɔ se ma, ne wokpɔ ma, ne wote ɖe ŋunye, magbugbɔ mía hewo va mɔ gbɔe, ne míanɔ mía viwo tum ɖo, ne du la nanyo ŋusẽ kple kalẽ me. Gake nye ƒe biabia megabiabia nye be ɖe hafi evi alo ɖevi aɖe anɔ afɔ mawo ɖem. Vevietɔ nenye be ame aɖe yi nugbe alo ame aɖe kua kafla ye wòbia kokoko ele be yeakpɔ ame kukua, yeadzra ame kuku ɖo. Mefia be aƒemee menyoa? Elabe ne wònye be aƒeme nyoa, nyemeka ɖe edzi be ɖevi aɖeke awɔ nu ya me o. Be alie ɖevi aɖewo hã woti kpla wodo le aƒeme wole dzila aɖeke ƒe kpɔkplɔ te oa, Alo wo dzila aɖewo ɖe asi le ɖeviwo ƒe agbe ŋu na wo be wo ŋutɔ netsɔ woƒe mɔ alo netsɔ woƒe ɖokuia. Akpɔ be hã enye nu ya le nu ma hema. Nye gblɔ, enye nu ye dzɔ. Megbɔgblɔ no be ɖe, ega ɖe, menye ɖe sia ɖe woɖuna o. Nanewo lia, mehiã o. Nenye be ɖevi eli ko be yeava srɔ̃ amekukusasa, Ne nano gakpɔ ma? Ao. Taflatse dɔwo li fũu. Ate ŋu ava adzi dɔ ɖe nɔwò. Nye ame kpɔe be nɔƒe aɖewo li, eƒe aɖewo si ŋu li nàxɔ hafi nànɔ dɔ ma wɔm. Eƒe aɖewo si ŋu li ne nàxɔ hafi anɔ dɔ ma wɔm. Ɔ leke ɖevi tukui kɔ eh, ava no Medo le asi trom o. medo le asi trom o kɔ ava no tɔgbiwo kɔ ba ɖo mi be tɔgbi dzram ɖo. Efe numa katã Ŋka. ena ahoʋui hã kɔ. Ba meda ame dzi o. Okay. Nanewo tɔgbi ne wokpɔ ŋkɔ, ne wonya be dzila aɖewo mlɔ anyi ko wonya be ŋmɛ dzi yim ye ma. Etsa zi geɖea nanewo tɔgbi woɖe le TV dzia, mía dzilawo megblɔna be míakpɔe o ɖe. Hum, wo mígakpɔe o. Míekpɔ go. Eɖo zã me paa hafi ne ɖeviwo mlɔ anyi vɔ hafi gakea Menye be wòano nenema tẽ o loo, fifia ŋkuʋuʋu ya va ɖe, woate ŋu akpɔe, gake eɖewo ya la, kple nanewo ɖem wole TV dzia, mehiã o. Gake fifia hã matsɔ be geɖe. Nanewo ɖeɖem le TV dzia, mehiã o. Godogodoa, ne wònye be mekpɔe le TV dzi oa. Ne wotsi va yi ɖo teƒe aɖe ɖe, makpe ɖe ŋuwò vie. Ne wotsi va yi ɖo teƒe aɖe ɖe, woate ŋu akpɔe faa. Ese gɔme ɖe? Ne wotsi ye wova yi ɖo teƒe aɖea, woate ŋu akpɔ nanewo eɖe. Efo susu le nya ma me fia. Education minister blibo ava be no fie gbɔdɔdɔ le ɖeviwo le suku. Susu aɖeke mele nya ma me o ɖe efo nye. Gbɔdɔdɔ ɖe ɖo fia oa? Mabia wo ɖo fia oa? Ŋgbe mo fia na amewo ɖe. Ne ɣeyiɣia ŋutɔ ɖo kɔa, esɔ gbe. Efo ɣeyiɣia ŋutɔ ne ɖo kɔa, ma ame aɖeke fia go ɖe. Fia yi gɔ la, eyi ge. Fia kɔgɔ la nua, eyi ge. Ese gɔme ɖe? Ɛɛ. Ta mo fia na gbɔdɔdɔ kple ŋmɔ mo. Nanewo li ya la, mogafie ɖeviwo. Ɣeyiɣia ŋutɔ ne nyagbe ɖo kɔ, ewɔ ge. Mía dzilawo ŋutɔ kura meɖewo fia o ɖe. Kakaka wòva ɖo mía dzi, tso mía tɔgbuiwo ŋɔli, va ɖo mía mamawo, va ɖo mía dzilawo, hafi va ɖo mía dzi egbea, egame aɖewo dzi ɖo. Wofia ame aɖeke o ɖe. Gake kpɔ, ame aɖewo nake nu hɔ̃ be ɖe, ẽ, wofia gbɔdɔdɔ sukuviwo, ɖeviwo yi ke le kpo dzi kura hã woxo ƒewo, ƒe wuiatɔ̃, ƒe ƒe wuiade nu mɔ wonɔ gbɔdɔdɔ fiam ɖeviwo. Fi ka woyim wole? Ɖeviwo gbegblẽ gee ba. Ɖeviwo gblẽ na mí vɔ o. Tsitsi aɖewo, vevietɔ politician aɖewo, wobe mía viwo gblẽm na mí. Ne wolé ŋku ɖe wobe wɔna aɖewo ŋu nyuie, nanewo li la, moganɔ kɔ nɔ seawo takpekpe me yimee o. Ese gɔme, ne wonɔ fli tem ɖe eme kabakabakabakaba. Ese gɔme ɖe? Gake ne meɖo afi ma hã ye wolé ŋku ɖe ŋua, mate ŋu awɔ dɔ ɖe. Ne ava afi ma ye wova wɔna esea le hafi kɔ na kɔ vɛ na mí. Eyi ta wòhiã be ese ma wɔm wolea, woawɔ sea nyuitɔ. Nenema wo nàbia be ese aɖewo tɔgbi ne wobe ne wowɔe ɖe, nenema woe wofia woe ma, nenema wo wosrɔ̃ tso ɖevia me ka. Ne wosrɔ̃e tso ɖevia me ke kɔ, ke ne wono ɖeviawo fia. Ne wosrɔ̃e tso ɖevia me ke o kɔ, ke ne wogbe nya ne ɖeviawo be womegawɔe. Efonye, nu manyomanyo ya kɔ ɖi. Eŋɔ ɖo menyo o. Ɖeviwo katã wogblẽ, wowɔ ɖa ɖe ta basaa, wotro ɖa ɖe ta basaa, nanewo godi madomadotɔe. Taflatse sɔpɔta yi ke wodona ɖe ŋea te hã, ao, gake ya gagadzedze. Sɔpɔta ya wodui nable be ɖe tre dzi fine wɔ nyakpɔ gake sɔpɔta ya mava tsi ni adrika me no wokɔ yi me. Taflatse nyɔnuvi ɖetugbivi aɖewo hã kple dzila aɖewo hã wo hã nu wodoa wobe dzonu ƒe tɔ katã wokɔ ɖe ali dzi no edzedzem le xixe wokpɔkpɔ eduwo kpɔkpɔ evɔ nu ma xɔme ŋu wonye wonɔ kpɔ woɖa wowɔna. Gake ma mabia lo, ɖeviawo alo woƒe dzilawo ƒe nudodo kple agbenɔnɔ ɖe, be agbenɔnɔ hã le vovo hafi woƒe nudodo ɖe na eƒe nane ɖo ku ɖe woƒe agbenɔnɔ ŋua? Elabe akpɔ be ame aɖe ewɔ rasta, taflatse alo eƒe ɖa to. Ɖewomahiã ehe godi ɖe meƒi dzi. Gake eƒe agbenɔnɔa kpɔ be ele te. Menye ame basabasa o. Ee, ekpɔ be rasta ɖewo li ɖe. Menye ame gbegblẽwo nyo o. Wowɔ rasta fine. Anya kpɔ. Ne ete ɖe eŋua, anya be rasta enye. Ne ekpɔ rasta hã, yibe nudodo hã, anya be rasta enye. Ekpɔe ɖa. Gake ɖewoa, taflatse, ehe, mete ŋɔtsikɔ gato gbɔ o. Menye rasta nyuitɔe ma o. Eɖewo lia, ne ekpɔ woa, anya be fine, ame yawo la, wole nɔnɔme aɖe me. Kpɔ, eɖewo lia, wowɔ ɖa ɖe ta basaa, menya kpɔ o. Ŋutsu ade toge. Nyɔnue da toge lo gake ŋutsu va toge dem fia. Nyɔnuwo va trɔza do xɔ ɖe ŋutsuwo teƒe. Ewɔ Biblia tsi atsitre ɖe nene ƒe nuwo katã ŋu. Leke wò ŋutsu nànɔ toge ɖe eme able ɖa ɖe ta. Mía gblɔm mele be xexeame ƒe tɔtrɔ alo ŋku ya ke neva ʋu na mí egbea. Azɔ ne mewɔe nenema fia be wò ya mele amewo dome o. Menye ŋkuʋuʋu kple kpɔkpɔnyenye o, megbetsitsie. Megbetsitsi ƒe nuwɔnawoe ma. Leke woawɔ ŋutsu nagbi ɖa ɖe ta ade toge aho ŋka nɔ wo ŋka? Ŋ eɖewo de eɖewo kura hã woado nyɔnuwo be nu. Ŋutsu hã na nyɔnu hã nado ŋutsu be nu. Ekawo míaɖo dzi ɖe wo ŋu fia? Eha ɖee ma gake nenɔ nye gbɔ. Nyɔnuwo de ŋutsu. Ee, nyɔnuwo de ŋutsu be nu. Ee, oh, efo. Eŋua menyo o. Hmm, eze me ɖe, eŋua menyo kura o. Mi, mi, mi trɔ gbenɔnɔ ne wòakplɔ mía de ŋgɔe vie egbea. Ne nyɔnu va trɔza do, ŋutsu hã do nyɔnu be nu. Fi kea yim míele fia? Fi ka yim míele fia? Toge na ŋutsu nade toge. Fi ka yim míele? Ekɔ to bridge akɔ bla alo? Eɖo ese ma ema ema ma ɖewo wode fifi le afia be ŋutsu kple ŋutsu na nano wo nɔnɔewo gbɔ dɔm, woaɖe wo nɔnɔewo. Fi ke nya ma tso. Eh, Maroko mi gbɔna, mi gbɔna, mi gbɔna. Mi mi gege ɖe akpa ma ɖe akpe. Aƒe nye ƒe producer nana me nya be. Mm, eyi ya de. Eyi ya de etu aƒe dzi vɔ. Mm. Ta le gaƒoƒoea mea. Mm. Eh, be mi esɔ vi mia ge ɖe New Year me. Mm. Be sɔ ŋkeke eve pɛ. Mm. Ko ne mia ge ɖe eƒe yeyea me. Mm. Eh, ne wònye be gbedoname aɖe le asiwò di be yeado gbe ne ame vevi aɖewo alo be a enya aɖe le asiwò di be yeagblɔ ne ame aɖe le ɣeyiɣia mea, ke mena wò eh, miniti ɖeka. Enyo ŋutɔ be mɔnukpɔkpɔea, ekpɔ be míaƒe minista Honourable James Gunu, eh, ye dɔ wɔm na mí le Volta Region. Lãmesẽ neno shi Ye dzi ƒe be dzɔgbenyui nɛ. Ƒe ye hiã nege ɖe eme. Mesiame nage ɖe eme vevie le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ye dzi dzɔgbenyui ɖe sia ɖe ne Honourable James Gungui ye nye Volta Regional Minister ƒe ŋka. Lãme nanɔ si sesĩe wòakɔ wò dɔ yi ke wòdze be wòawɔ le Volta Region. Volta Region nakpɔ ŋgɔgbe yiyia. Míedo gbe ma nɛ vevie ŋutɔ. Nenema kee nye Honourable eh, eh, Siki Presidential staff ye nye be enye NDC tɔwo be organizer le region a. Mído gbe nɛ vevie tɔxɛ. Ɖekawɔwɔ nenɔ wo me nɔ wo ŋka ne ele wo ŋu. Ta míabe ga ma ŋutɔe nye ne míagbe ƒo ga anyi kɔa, míedze agɔme ava wu nu ga asieke. Mído gbe na toɖola ɖe sia ɖe. Akpe míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo. Afia míegale Egbe ƒe wɔnawo se ge ɖewo nye ya. Ta Eʋenyigba TV dzie nye mienɔ míaƒe ŋkɔ sem le. Enya mea ke nenɔ zi me egbea, ŋkɔnye nye Christian Adiabo. Ɛɛ, gakpe ɖe ŋunye hã, Mister Vincent Hodoli aka Tɔgodo Makpa. Rev. Sefaji, egbea ni crusade gã aɖe le wo si wowɔwɔm le Okay. le ni Rabaze. Ta la, ena be mete ŋu ava kpe ɖe eŋunye gbɔ. Oh, Nye okay. ɖe Sefa dzi, nye kple dze gɔme. Oh, okay. Ta nukpɔlawo mi se ebe enu ya na hafi osɔfo me va kpe ɖe ŋu gbɔ wa. Se be crusade gã aɖe le wo dzi. Ke wonye be mi le eƒea ƒe nuwuwu ma alo eƒea ƒe nuwuwu agogo aƒe vɔa, eh, sɔliha vovovowo alo sɔlihabɔbɔ geɖea wole crusade wɔm le Mawu ƒe dɔ dom ɖe dzi alo ɖe ŋgɔ. Ta akpe be miegakpɔtɔ le ɖeka wɔm kple mí le Ʋenyigba TV dzi. Míeklã mi. Mawu nenɔ anyi kple ame sia ame. Akpe. Oh, Ta srɔ̃ hã ma no nye ŋu ɖe.